Kak, ngapa dia yang tampak? Cuma, apa kamu rumah tu? Oi, Kak, ngapa dia nyampak ke aneh ini? Nah, iyo, ngapa nyampak dia kau? Kan tapi dak apa-apa lah, sudah lah. Yang penting cowok yang belakang kalau tiga ekor. Nah, kan. Akhirnya. Mana ini? Nah. Wah, sudah dia apa ini? Aduh, ya Allah. Semangat ya. Kalau proyek. Aku ketemu beda orang. Oh, gitu. Aku adalah Nyai Beda. Segalo laki lewat pasti aku goda. Negatif, Pak, ini. Iya. Jalan-jalan ke Gandaria. Bener ya? Jangan lupa naik sepeda. Kami kira bertiga ini kau ni Siti Badriah. Dak taunyo Nyai Beda. Awe. Di meja ada nampan. Iya. Berkendaraan menggunakan roda. Nah. Kalian pria yang sangat tampan, melihat wajahmu hatiku tergoda. Kalau macam dulu ya. Di apa ya? Oh. Kalau wong e, kalau kuperhatikan dari pucuk sampai ke bawah, dia ini memang cantiknya. Tapi kalau kulihat dari bulu betis itu, iya, iya. Alangkah panjang bulu betis karena dibuat tali scotch. Aku nyangko cewek itu gadis, dak tahu banci. Banci. Oh, mambu juga lemak. Enggak, bukan kuaci sembarang kuaci. Kuaci dari Palembang. Iya, iya. Ini banci bukan sembarang banci. Ini banci sudah dioperasi. Ya. Transgender pasti boleh. Oh, operasi. Pantes kate goyok. Tidak, Dek, kau sudah makan belum? Ngapo kak? Belum, nggak bayar ya kau? Lincah-lincah dia kau dari kau. Cak ini, Ber. Kalau kau nak makan nasi, jangan lupa campur kuah lakso. Kalau kau memang sudah dioperasi, boleh nggak aku periksa? Yang kemarin dia belum bayar, Bang. Ayo. Berikan nian dia. Iya. Oh, pernah main juga ya? Kak, kalau kakak beli lakso, mampir dengar ke rumah Wak Ati. Apa? Kalau kakak memang nak berikso, berarti kakak ini kanji. Kalau kanji. Oh, di mana? Kenapa marah-marah? Marah-marah ini. Dek, sini, Dek. Kalau ada nak ke rumah Wak Ati. Iya, oke dulu. Apa? Mampir dengan ke rumah Wak Jamal. Iya. Wajar lah kami bertiga kali. Berarti kami lanang normal. Oh, normal kau. Iya. Kecil bae normal kau rupanya. Sudah, Dek, Dek, tak bunyi dia, Dek. Kak, kalau kakak ke rumah Wak Jamal, naik angkot ke cucuk aku. Iya. Apa cucuk ni? Kalau kakak memang lanang normal, apa? Gak ada jadi laki aku. Lanjut lah, lanjut lah. Jawab. Lanjut lah. Kak. Hai, mau proyek bae, Kak. Lagi promo. Tidak apa-apa, kalau kan sama rasanya kan. Wah, mau bawa proyek bae aja. Diskon besar, Kak, lanjut lah, Kak. Jadilah sedikit nyicil aja dulu. Jadi cak ini, Nyai, pening-pening pala, kami betigo ni, Nyai, sebenarnyo baru tamat sekolah, Nyai. Apo? Jadi kami pengen nyari gawe, pas sekarang ni, Nyai. Susah ni apa ini nyari gawe? Iyo. Oh, jadi kalian betigo ni nak nyari gawe? Iyo, ada. Oh, zaman sekarang ni begawe susah. Zaman sekarang ini, kalau kalian betigo nak begawe, harus punya kepacaan. Minimal bahasa Inggris. Oh, minyak sawit ini. Bahasa Inggris. Kami ni. Cuma kau nak bahasa lo. Aku ke Inggris selama 6 tahun. 6 tahun? Ngapain 6 tahun ke Inggris sana? Mancing belut. Oh, mancing belut. 6 tahun ke Inggris. Ngapa dak dipegayut, Beb, gayut banyak? Oh, lain belut, belut pegayut orang Inggris. Apa lain? Besar. Besar-besar yang mana? Oh, tanya itu lah. Apa ni? Kalau lain caro, nak besar cak naik. Iya. Kalau kau berapa tahun? Aku 7,5 tahun. Di Australia tapi. 7,5 tahun di Australia. Apa ini? Jadi dukun beranak. Dukun beranak. Ini lebih parah lagi, Cak. Dukun beranak. Apa jadi? Ya beda lah dukun beranak di sini dengan Australia kan. Apa dia bedanya? Ya di sini tinggal kan bae. Di sana ada alat-alatnya. Masuk kuli bangunan ke dukun. Iya, kuli ke dukun Inggris. Kok tahu sih? Kau telah menguli-ulikan hatiku. Asik. Bener, ya, iya. Tadi. Ay, ini ndak bener, ya, sambet kamu. Coba tes, ya. Sudah, kalau cak itu kalian betigo ni kan lah pinter kalau bahasa Inggris, ya. Oh, iya. Kalau cak mano nyai tes dulu sikok-sikok. Tes. Coba kau, ku tes. Kalau bahasa Inggrisnyo raja di atas raja. Betumpuk. Woi, betumpuk bahasa tubuh. Bahasa Inggris aku ni ngomong. Iya, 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 iya. Ulang, ulang, ulang. Raja di atas raja. King of king. Nah, pinter kau. Anak-anak custom ruponyo pinter. Dilarang merokok. No smoking. Apa lagi? Buah baju. Kanci. Masuk WC. Kencing. Betino besak perut. Bunting. Nah, ini aneh kau ni. Dak kado di Australia sano betino besak perut bunting. Beres nih, Nyai. Salah, salah, maaf. Dak bagus, dak bagus, dak bagus. Nah, gitu. Dah, Nyai, dak bagus. Tes kawan aku sikok ini dulu. Iya. Aku cuma nak ngetes kompak. Apa guru-guru ngetes? Cuma nak ngetes kompak aku. Iya. Satu. One. Dua. Two. Tiga. Three. Sembilan. Nine. Sembilan, sembilan. Nenek. Woi, apa dia, nenek? Enggak, sembilan apa sembilan? Sembilan. Tuh, kau tanya, sembilan apa? Nine. Sembilan, sembilan. Neng. Oh iya. Hai, dak beres. Berdua ni dak bagus kalau cuma aku yang pinter. Oh, kau pinter? Iya. Tes lah. Setahu aku, yang namanya bahasa Inggris itu, di depannya itu ada kata-kata my. My. Iya. Cintaku. My love. Siap. Kekasihku. My darling. Temanku. My friend. Bini Bang Rohim. Maimunah. Oh, Yuna. Oh, mana Maimunah? Aku kira ni lagi. Aku lagi nge-MC lah. Tak bagus kalau di rumah. Oh, mak tahu, sering kali, mak tahu. Oi, Nyai. Oh, ngapo, Kak? Kau tes kami kalau aku pacak, Nyai, bahasa Inggris. Oh, Nyai, ni lah pacak bahasa Inggris, lah lamo, Nyai, tinggal di Inggris tu belas-belasan tahun. Coba aku tes. Agek dulu, jingok bae wong Inggris budak-budak kecik tu, eh. Pinter kalau bahasa Inggris. Oh, iya, Mak. Jadi, Inggris, pacak nian. Palembang, budak itu bahasa Palembang. Iya. Oh, Palembang, Palembang, Inggris, Inggris. Enggak, aku menyanyi, pacak. Pacak. Coba, aku tes. Tes, boleh tes. Kalau papa. Ba. Ba, ba, ba. Bangunlah. Oi, bahasa Inggris, papa. Father. Mama. Mother. Papa mama keliling. Muter. Bolu bening. Bolu bening. Bolu bening. Ah. Ager. Hidup kedinginan. Ai, sudah, sudah. Kacau. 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 Cak ini bae, Nyai. Oh, apa? Kita latihan nyanyi, nyanyi tanpa musik berpantun sawo. Cak mano? Boleh jugo kalu cak itu. Kalian biso? Iya, biso. Cubo ke baris dulu. Rapi-rapi. Begini. Oh, kau tu kecik depan. Ya. Ah, belakang tu lah lewat kecik. Aku sini, eh? Ayo. Ke sana, eh. Aku sini, eh? Dari itu, ya. Ya. Jadi, pelok iya babaku, eh. Ya, ya. Ya. Baik, nyanyi. Tanjung Perak tepi laut, siapa suka boleh ikut. Mari kita berpantun sawo, siapa kalah tak boleh ikut. Di atas kepala ada rambut, di bawah rambut ada janggut. Di bawah janggut ada dengkut. Oi, tengok, tengok. Tengok, tengok. Apa? Tengok. Tengok, tengok, salah. Ulang, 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 ulang. Di atas kepala ada rambut. Di bawah rambut ada janggut. Di bawah janggut ada sikut. Di bawah sikut ada perut. Di bawah perut. Aku takut. Bukan, aku baru takut. Tidak, sebut. Benar. Betul. Sebut juga. Tidak, tidak, tidak. Kalau takut. Tidak marah dak? Ya, kagek kalau kau sebut ke, gek diajak nyai naik becak. Ya. Kagek kito naik becak beduo, eh. Kena perahu kau. Dalam apa aku? Mana ni? Ya. Tanjung Perak, tepi laut, siapa suka boleh ikut. Mari kita berpantun saut, siapa kalah tak boleh ikut. Di atas kepala ada rambut, di bawah rambut ada janggut, di bawah janggut ada sikut, di bawah sikut ada perut, di bawah perut burung perkutut. Oi, nah. Ah, jangan beres nian. Iya, baru kena tebak-tebak itu. Ah, ya. Tidak, di bawah perut ada apa, otot. Iya. Oh, betul. Oh. Iya, kacau nian. Ulang, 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 ulang. Sudah, sudah, sudah. Waktunya lah sudah habis kita ni. Kita diusir wong pulo kita. Dak dapat snack deh. Bukannya mak mano kamu ni, ya? Aku iyo. Kamu ni kamu. Iyo, kau harus bayar lah. Bayar apa? Iyo, kalau nengok kan bayar. Oh, jadi yang macam mano itu? Iyo. Beri tepuk tangan dong, Nyai Bella dan kawan-kawan. Terima kasih, Nyai Bella, Pak Dedi, sama cast kita yang baru ni. Nah, sudah baik ni? Iya. Oh. Ya Allah, kalau kurang jadi ini tadi, Nyai Bella. Di bawah perut langsung amplop, ya. Itu kan langsung dapat amplop. Sekali lagi, teman-teman yang terhormat, boleh beri tepuk tangan buat sahabat kita, Nyai Bella dan teman-teman. Mudah-mudahan apa yang disuguhkan memberi hiburan buat kita. Iya, dan semoga Nyai Bella segera diterima di sisi. Iya, mudah-mudahan dia segera diberi hidayah.